Hello guys, good evening kadokave aphanta. Arni kangsam kardom. Neli ke ok ke fry ji pujo, chanda ok, like non. Ok ta langme vit jo. A-ok a-piece me-o like tha. Neli pinong ve han ke lahenlo. Kachonam kali anta lake sarpi hai atumsi nangvanpi, madam atumsi. Si neli abang ke laso han si ke fry pu pulo, ok ke fry ji pu. A-ok lahenlo. Nonsi pacham lang jo. Kepi hai ke ke-up si chui ta ho, laso nangchongvai dunlo. Like ke-up aning hang vit. Neli abang ke hedi ke-up ke ning hang, la boi voi phit setame ke fried si chome pu jat he neli ke. Si cho fried pu pulo, fried et jat et po lasonsi kechome. Si ke fried lo non ta. Ti tharmit patip lo. Nem ai o ok pinak mati di ke iri hedi. Nem leng o ok ke. Ok ke fry lo ingtipi. Nang ke ke-up bo chuchu. Ning hang lo nangphan ne, nang bipi arare lo ne ke heu. Fried lap padei. Mana ni today? Nang buat lagi fry, fry kami. Ne ke fry si chui henlo. Bukan cumi ke. Ke bemar longlok pu ke-up chong te. Jangthu pen itum ning han ke jangthu pen itum nang padei. Jok lu sarpi mana. Ning kreng apor pinak pot ingsamjir ke dolo sap so ke ho. Nelan gorom ra dovelo. Aphrang barikha asonte gorom vit. Nana sap so ning kreng vang jirjir lo mat ingsam. Ingsam o ke kali, ingsam chat lo ma sap so. Hani chotun kam li. Inglen ara lo neli kam inglen o neli ke. Nangsi ketun lang phan paklang paklang dei, nanglang dun bom dei don atum dei. Neli kam inglen o, kam iklem. Hala phule so seder lang jangthu hedi. Masala phule so se ako hedi. La ok paklang rong la. Jo. A-piece me vit vit, athan the vit vit ke a-piece he. Jo la ingnon lahenlo. Jo. Jangthu solon bare ke fry pu pulo. Oh, kumar li. Ok ke fry de di chiri nang o. Jangthu nang chingdat set set de titi mahang di mek he. Lasi mahang chingdat set set de titi ok ke fry de. Lang ok ke fry de siksak o. Fry chiri nang o titi. Mek chingdat, mahang chingdat lam lam de titi. Mahang he ekdom iri anta ho. Kopilo ma amek side de titi son chingdat lam lam de titi jangthu pot he. Amek de the-ong na ho. Maybe pabichat po. Jo, lai non, ok ke fried pule te lapu lo neli kam lagi. Ok ke fried ke seler le vit lo neli ke. Kecho ta seler le vit lo neli ke. Dei. Kecho ta seler le o lo. Ke fried ta seler le o lo. Lo. Le. Le. Kecho an cholo nang, thang athek thelo. Chodun chot chot do nang dei. Thang athek thelo dei, ingtipi sele. Pe chome e. Chome o, chome te. Chome tan bekel ke. Chome te mati, ne ketun ok le chuno dak pora jo. Ko-an ko van na ke? Kevan ke ne kejoi pen lo, sarpi kehai nangludur pitang del pen ne than del. Thekthe mena. Jok sarpo sala. Nangcho mena nangchodun thekthelo nang thangta jo. Men lo jo don atum jo langtha. Sek nangpo. Upi jo lang jo sekring chome vet lo lagi. Chanda ok. Dunde ma don atum chanda ok. Chome so kali lo lagi chanda ok ke. Nanglitum ta ning hang ma chanda ok. Hem le pukhuri do asonte hedi ekdom non kethe vit vit po ke cholo long ta. Lang apep chonam tik lo, lang avedet lo. Apukhuri kedo he neli hut kang-et lo, hem Bangalore vangve ko neli hut kang-et lo jo lain a-piece lain. Ekdom kelang mi hedi. Chungtung thuar lo men me ko pen ta. Meme ako pen ta ekdom lo ho. Lahai dolang jo ke fry nangji. Pamen o-o lo mane pamen o-o pulote hedi apor damrepo neli la fried kang fried son ni chotpo. Mo han tun jo gelang mati di. Selan pamen o-o lo. Piece thom an parjang je hole ta bihek mati di karahi bihek. La kopilo ma pupo tawa bihek. Oke fry tawa he. Lamasi la nalo. Chosma pisi chethan chok ma pulote, ok nangchingdat prepret da jo, la neli nanglang lo jo, chingdat prepret da lo jo. La ingtipi ke son ne karnu lok lo. Nangchingdat prepret da titi current along si karnu lake. Pilo ma pupo masala pine ne heihui adi pakreng lo. Dolang ke fry nangji dolang. Ok fry nangji len o. Alomso e fry ni nempo karnu lake, nempo te er hang lo jo. Tok pulo. Nempo karnu. Neli abang ke ok fry lok lo. Kechui akam paselet le dai lo. Chosma chethan tan na lasi. Nangtum ta chuning hang pulote vai non. Jo, ke fry ta lo lake. Jo.